Ông quỳ chọc. Ông chúng mình chụp ra. Bà cá mình to cái chấm ra cá này tại vị trí sạm nạc cá. To thì nếp đó vị trí cá chúng tôi cầm sạm mình vị cá biết cái đấy. Nó bông nếp đó vị trí cá tôi cầm sạm mình vị cá biết cái đấy lúc nguồn chía. Nó bây miền ọc cá tăng sông nguồn đỉnh đầu chụp bộ sạm xây lúc này. Thank you, Mr. President. Good afternoon, Your Honour's Council. Good afternoon, Mr. Witness. I have some questions that I would like to put to you today. First, I would like to ask you some questions about moon. Earlier this morning, you said that you yourself had not witnessed any killing of people in the pagoda, and that you had heard this from Moon. Would it be correct if I say that if it wasn't for Moon, you would not have any knowledge as to the question whether the Cham people were killed inside of this wat? I think asking him if is a hypothetical question that's asking the witness to speculate. I'm not sure if I understand the objection. I'm just trying to establish whether his knowledge of the alleged killing of Cham in Wat Utrakhun is only coming from Moon. In other words, the other way around, if it weren't for Moon, he wouldn't know that this Cham that he had co-arrested had been killed. I think that is a fair question. ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកមេធាវីការពារក្តីថាបញ្ហាដែលខ្ញុំបានដឹងព័ត៌មាននេះគឺវាមិនមែនជាព័ត៌មានក៏តែជាការសម្មើសម្មៃឬក៏ជាព័ត៌មានពិតទេថ្មីបាត់ខ្ញុំបានឃើញតបផ្នែកហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែឈ្មោះមឿននឹងខ្ញុំគឺជាមិត្តភក្តិជិតស្និទ្ធនិយាយទៅគឺថាយើងស្គាល់គ្នា យូរយារនៅកន្លែងវត្តអូតកូនឹងដូច្នេះមឿននឹងក៏គាត់មិនមែនជាអ្នកគាត់ថាឮតាមគេដែរគឺគាត់បានចូលរួមទៅសម្រាប់បងប្អូនជាតិចាមនឹងដោយផ្ទាល់ដែរព្រោះគាត់ជាសមាជិកសន្តិសុខនៅក្នុងវត្តហ្នឹងតែពីថ្ងៃគាត់ឡើងថ្នោតដល់ពេលយកពេលមានសម្រាប់ប្រជារដ្ឋអញ្ចឹងទៅគាត់ក៏បានចូលរួមដែរដូច្នេះការដែលគាត់មកប្រាប់ខ្ញុំនេះ មិនបើកចំហរជាសាធារណៈទេដោយលោកជ្រាបតាមឲ្យសម័យប៉ុលពតគឺកាលណាបើយើងនិយាយអីឬដល់គេគឺយើងក៏ត្រូវស្លាប់ដែរដូច្នេះវាជាការសម្ងាត់ដោយសារតែគាត់មានការស្និទ្ធស្នាលជាមួយខ្ញុំនឹងទៅណាគាត់ប្រាប់ទៅមិនមែនគាត់ដើរប្រាប់គេពេញប្រភពទេអានឹងខ្ញុំសូមជម្រាបបញ្ជាក់អញ្ចឹងកាលណីយើងហើយការដែលគាត់បានរាយរ៉ាប់ប្រាប់ខ្ញុំនេះគឺវាច្រើនច្រើនមែនតើបើសិនជាខ្ញុំឆ្លើយ ពីថ្ងៃគាត់អត់ដែររឿងបញ្ហាផ្នែកក្រហមដែលចាប់ពីខ្ញុំជួបនៅសម័យផ្នែកក្រហមមកទល់ដាច់ឆ្នាំចិត្តតែ 9 គឺច្រើនណាស់ក៏ប៉ុន្តែករណីរឿងខ្លះយើងអាចបាទភ្លាត់យើងអាចបាត់ការចងចាំឧទាហរណ៍ថាមនុស្សយើងវាមិនមែនចាំគ្រប់រឿងនេះសូម្បីតែនៅក្នុងគ្រួសារតូចមួយឧមាថាសឡដល់ថ្ងៃមុនយើងហូបសឡអីក៏យើងភ្លេចដែរយើងអត់ដឹងទេបាទ ដូច្នេះអាការនឹងក៏ខ្ញុំវាមិនអាចថារៀបរាប់បានសពបែបដែរក៏ប៉ុន្តែអាការនេះដែលខ្ញុំលឺនេះក៏ខ្ញុំដូចបានឃើញផ្ទាល់ដែរព្រោះបញ្ហាដែលគេនិយាយនឹងគឺមើលទៅវាឃើញការពិតទាំងអស់
ព្រោះបានថាការពិតព្រឹត្តិការណ៍ដែលខ្ញុំងាប់បងប្អូនចាមចូលក្នុងវត្តហ្នឹងខ្ញុំឃើញជាក់ស្ដែងភ្នែកតាកូនបាទកូនចៅបងប្អូនចាមខ្លះដែលតូចតូចគ្នាឡើងលើចម្ដាមហួយហ្នឹងវាចាប់ក្បត់ចាប់ក្វែងបោះទៅទៅទាំងទៅទាំងដោយរ៉ែងដុំថ្មដុំអត់ហ្នឹងបាទហើយកន្លងដល់ពេលសាឡាប់ហ្នឹងវាមានគួយអស់ចាបាទដូចខ្ញុំជំនាញខ្ញុំសូមពលឺប៉ុណ្ណឹងបាទ I understand what you're saying. We are in a court of law, and what I'm trying to find out is what exactly your source of knowledge is in relation to the actual killing of Chok. You said again it was Moon who told you. Is there any other source of information that would corroborate Moon's telling you of what happened? Anything else other than Moon? តាមមានប្រភពណាគួរឲ្យជឿជាក់បានក្រៅពីមឿននេះទេវាមានប្រភពផ្សេងផ្សេងទៀតវាមានច្រើនមិនមែនថាអត់ទេមានអ្នកដែលជាចុងភៅនៅក្នុងកន្លែងសន្តិសុខហ្នឹង គឺអ្នកនោះជាចំណិតជាមួយម្ដាយក្មេងខ្ញុំហ្នឹងក៏គាត់ជាក៏នោះជាកូនធំម្ដាយក្មេងខ្ញុំហ្នឹងហើយមានរឿងអីរឿងអីហ្នឹងគាត់យកមកនិយាយប្រាប់ម្ដាយក្មេងខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែក្នុងបញ្ហាហ្នឹងគឺលក្ខការទេមិនបើកចំហយថាទេណាទេព្រោះគាត់នៅក្នុងហ្នឹងកាលណាបាយធ្លាយរឿងអីសម្ងាត់ចេញមកក្រៅទៅដឹងដល់គេទៅគាត់នឹងក៏អាចស្លាប់ដែរដូចជាវាមិនមែនមានតែម្នាក់ទេគឺ ប្រភពនេះនឹងវាច្រើនក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៅហ៊ានໃຫយទៅអ្នកខ្លះក៏មិនហ៊ានໃຫយទៅឲ្យដល់ពេលដែលដាច់ចិត្តទៅ9ហ្នឹងអ្នកខ្លះដែលធ្លាប់នៅរស់នៅជាមួយពួកសន្តិសុខនៅក្នុងវត្តអូត្រកួននឹងបានវាជាចំហមកពីហេតុការដែលគាត់ឃើញគាត់អីហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែពីមុនមកគាត់អត់និយាយទេដល់ដាច់ទៅគាត់និយាយដល់ពេលគាត់និយាយមកព្រឹត្តិការដែលជាប់ពីរឿងអរ៉ៃគាត់និយាយហ្នឹងលេខការពីសម័យប៉ុលពតនៅគ្រប់
prab khnum nung keu doich khnia tang os What you're exactly saying, what the problem is, away that look, Mr. Witness, that is post 79 information. What I'm interested in is finding sources of information who, like you said, they were also witnesses. So my question is, Let me start with the cook, for instance. Do you know what's the name of the cook? And do you know what he has seen? To whom did he tell? Chong Pau Satray Mnak Nhi Chmua. Chmua Ki Pat Pakot Nhi Mat Đăng Nhi Phan Ki Hau Chmua Vin. Ki Hau Mat Vin Nhi Kot Chia Chong Pau Nhi Kha Lanh Son Sok Nhi. Hau Vin Nhi Chia Kon Tho Mat Nai Khmer Chom Nhi. Và hồi phía là quạt mình toàn đò phía sổ nóng quạt ở xa chân tới kẻ hữu nóng tới liên cho môi mặt này không phải dân tất đó quạt bàn dây bị hương nóng khắc khắc có con tới quạt bàn hàm bắt đại thả cũng áo mặt này không nóng dây hương nóng phép kì cả nà đò bà đang đò bà thiên toàn tộc tới kì nóng ai chập luôn quạt có sản áp quạt đại xa quạt dấu ạ ca sầm ngắt đại kì lẹ ca nóng dấu máu prap And did this cook confide in your godmother-in-law at the time when it happened in 77 or after 79? ក្រោយឆ្នាំ1979 ទេ ហើយដែលនិយាយនោះការក្រោយពីឆ្នាំ79 គាត់ក៏និយាយដែរគាត់ប៉ុន្តែពីមុនគាត់និយាយដែរហើយបើចង់ដឹងការពិតមានសាក្សីមួយសង្ស័យគាត់នៅខាងប្រតិភពដល់ទីធោឈ្មោះយ៉ាតគាត់ក៏ជាចុងភៅដែរចុងភៅស្រីនៅនឹងដែរ
quát ai đăng hai ca trả lời nơi trong quát ô tô côn này. And are they still alive today? Ta chong phou tang pi nea ni sop thai no ruh tang pi rư? Muay chmuh vi nung chom ot dang tha slap ni ruh ri pro kwat ot men thok khnaot nang nung ti. Chai chmuh yat nung kư kwat ruh nou sop thai kư kwat nou ruh ri nou khnong khom phai tavok srok srein tho ba. Kwat men chivit ruh nou de sop thai nung ba. When Moon told you no pel moon prab lok no awai dae ban kat lang chompuh prachachon cham da tan lok ne ko ban chol ruom knong ka chap khluon chang nok what you had heard from Moon ta lok mien ban prab tou propon robos lok ampi awai dae moon prab lok te knong prab lok លោកប្រាប់ទៅប្រពន្ធលោកក្នុងថ្ងៃតែមួយឬថ្ងៃណាមកបន្ទាប់មកទៀតណោះនោះអ្វីដែលមឿនប្រាប់លោកតាដែលឈ្មោះមឿនប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងគឺធម្មតាប្តីប្រពន្ធយើងតែងតែមានមរុញចេតនាពេលយើងតំណាក់អីទៅយើងក៏ខ្ញុំក៏បាននិយាយប្រាប់ប្រពន្ធខ្ញុំហ្នឹងថាចាមគេចាប់ទៅយប់មួយហ្នឹងគេសម្លាប់ចោលអស់ហើយបាទរួចដល់តាមពិតទៅគេស្លាប់មែនមិនមែនថាគេមិនស្លាប់ទេគឺគេស្លាប់យកចាប់នឹងតែម្ដងបាទខ្ញុំហ៊ានធានាអាងថាគេស្លាប់ពេលគេចាប់ទៅនឹងម៉ោង7នឹងគេស្លាប់ដល់ម៉ោង7 12យប់បាទខ្ញុំហ៊ានធានាខុសត្រូវបាទខ្ញុំអត់ចេះនិយាយអីក្រៅពីការពិតទេសូម្បីតែខ្ញុំមិនឃើញផ្ទាល់ភ្នែកខ្ញុំមិនទៅអ្នកវាយក៏ប៉ុន្តែឈ្មោះមឿននឹងខ្ញុំនឹងដូចមនុស្សតែមួយហ្នឹងគឺរឿងអីក៏គាត់ប្រាប់ខ្ញុំដែរនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងបាទតាំងពីរឿងចាប់រំលោភនារីប្រជាជនថ្មីដែលស្អាតស្អាតនឹងមុនយកទៅវាយចោលវារំលោភស្រាត់ខោស្រាត់អាវរួចបានវាស្លាប់ចោលគួរនិយាយគ្រប់រឿងទាំងអស់ចាំមកខ្ញុំថាបើទាំងរឿងរ៉ាវដែលខ្ញុំអង្គុយគិតទៅខ្ញុំបំភ្លឺនៅក្នុងតឡាការ2ថ្ងៃក៏អត់អស់ដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបប៉ុណ្ណឹងBut my question was, Mr. Witness, when Moon told you something, did you then subsequently tell your wife about what Moon had told you? Something like, Moon told me this or Moon told me that? At around the same time, do you remember anything? Moon told me that, and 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 Moon told me that.គឺថាធម្មតាប្តីប្រពន្ធយើងការលាក់កំបាំងមិនក៏ដោយគឺយើងតែងនិយាយប្រាប់ដែរព្រោះថាប្រពន្ធខ្ញុំហ្នឹងលេងបងប្អូនចាមហ្នឹងធ្លាប់ទៅធ្វើការជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅដល់ពេលចាប់ទៅតែងតែសួរដេញដោលគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងខ្ញុំក៏បានប្រាប់រឿងរ៉ាវដែរប្រពន្ធខ្ញុំឲ្យថាដូចជាម៉ាស់យ៉ាអីហ្នឹងគាត់ធ្វើការជាមួយឯងហ្នឹងវាវាយចោលអស់ហើយប្រាប់អញ្ចឹងទៅណាប្រពន្ធខ្ញុំក៏បានជួខ្ញុំថាឲ្យដឹងពីណាមកថាមឿនណាមឿនមឿននឹងប្រាប់ព្រោះមឿនហ្នឹងក៏ធ្លាប់មកលេងតែខ្ញុំអញ្ចឹងដែរណាដោយថាមិត្តភក្តិចិត្តធ្និតពីនៅសន្តុកមែនប៉ុន្តែគ្រាន់ជួនណាគេហៅខ្ញុំទៅវត្តហ្នឹងដែរព្រោះខ្ញុំអត់ហ៊ានទៅគេហៅចូលទៅកន្លែងគេហ្នឹងណាក៏ខ្ញុំក៏អត់ហ៊ានទៅដែរគ្រាន់ថាក្រៅទៅជួបគ្នាទៅនិយាយទៅក្នុងវត្តខ្ញុំអត់ដែរហ៊ានទៅទេI will ask it very simply. When Moon told you Cham people had been killed, did you then subsequently, the same day or the next day, tell your wife? I will ask it very simply.ហើយពេលយប់ទី2ហ្នឹងបានខ្ញុំនិយាយប្រាប់ប្រពន្ធខ្ញុំហ្នឹងគឺរឿងគេសម្លាប់បងប្អូនចាមអស់ហ្នឹងបាទហើយខ្ញុំបាននិយាយប្រាប់ប្រពន្ធខ្ញុំថាក្នុងចំណោមបងប្អូនចាមនៅក្នុងពៀនកងហ្នឹងមានតារួចតែ2នាក់ទេអាម៉ានលេងកូនតាហ៊ីម
ពីអ្នកហ្នឹងវាជាគូប្រពន្ធនេះហ្នឹងណាក៏ប៉ុន្តែពេលហ្នឹងអត់តាន់បានរៀបការទេពីអ្នកហ្នឹងគ្រាន់តែជាគូតែដឹងហ្នឹងទៅដល់ពេលរត់ទៅទាំងពីរអ្នកហ្នឹងទៅបាទហើយតាំងនេះដែរសម្រាប់បងប្អូនចាមហ្នឹងមិនមែនតែនៅក្នុងឃុំវាជាកងទេខ្ញុំសូមជំរាបលោកមេធាវីគឺនៅក្នុងឃុំកោបានដែលមានបងប្អូនចាមគូគេយកមកស្លាប់នៅវត្តអូតកូនហ្នឹងដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់បានដឹងថា Is your wife still alive, Mr. Witness? Lok sak sai propon robos lok nou roh rean mien chivit te sop thngai. Propon khnyom nang slap tang pi chnam 1981. Do you know whether Moon look dang tha only told you or did Moon also tell others mneak kut rư ko Moon prab tou neak dotey tiet dae nou pratika nang khnyom ot ban dang tha ke prab tou pina te pru chnuan nong tou bai ta ke prab pina ko ke mdae prab jeung dae ba chpu khnyom ning Moon nang keu ban nhai toal mok khlia chao nou kbae khlia toal khlia nang ba pon nhai nhai nang ko mhen nhai chomho dae nhai mue mok mue khroy dae ba earlier Mr. Witness, you were asked by the prosecution about ហើយបានសួរលោកអំពីចំនួនមនុស្សដែលគេចោទប្រកាន់ថាត្រូវបានសម្លាប់ហើយសួរលោកអំពីចំនួនតួលេខខ្មោចដែលរកឃើញនៅក្នុងរណ្ដៅនេះលោកថាមានដល់រាប់ពាន់ទេនោះបើសំណួរនោះសួរថាមានដល់រាប់ពាន់ទេ ជាជនដែលគេសម្រាប់នឹងបីម៉ឺនប្រាំពាន់នាក់តែខ្ញុំនៅកន្លែងនោះគឺតាំងពីខ្ញុំអាយុមួយឆ្នាំរហូតដល់ខ្ញុំអាយុអង្ការនោះខ្ញុំអាយុនៅជាង30ឆ្នាំទេបាទវាមិនអាចដូចពាក្យគេថាទេអានេះយើងនិយាយដូចខ្ញុំនិយាយថាភាសាមនុស្សយើងនិយាយឲ្យត្រឹមត្រូវបាទកុំនិយាយជាគេថាដប់គេថាអរិយងាប់ថាដប់យើងថា20ងាប់20យើងថា50អានឹងវាខុសពីការពិត តែបើខ្ញុំនៅក្បែរនឹងខ្ញុំអ្នកស្រាវជ្រាវដែរអានឹងជី100នឹងក្នុងខ្ញុំគាស់បានទាំងស្ពាំងឯកសារទៀតហ្នឹងហើយខ្ញុំអ្នកគាស់ខ្ញុំអត់ឃើញឯកសារនោះគេដាក់ថា 30,000 people had been killed at Old Trakun. So it seems that the information about 30,000 people is coming from that same moon. Is that correct?
tụ lô chẳng mên thế. Chúng tôi tụ lấy là tha chúng mua mươn bán phải học nhầm nắng mươn nắng trong giấy tới đối tha ọt đài chạy trông ở hướng phanh hà phải học tha phi mơn bay mơn này thế cứ trong đôi chí ọt đài mươn giấy phải học thế mà cứ ọt đài đăng tụ lấy cho phóng tụ lấy đứng khi ông đăng đăng là xa cái đạn là lư à chàng bị miền tha xóm một thế ôi chết ta giấy to to khi mau tha bây mơn phải hàm phôn, bây mơn phải hàm phôn nhạc là tớ á án thà ai dỗ ai cả xa có phôn ta tam ca bất vi ọt miên ai cả xa ai tầng ốc phôn là chỉ ca phan thầm an rồi I was quoting you from chẳng sum nuok khiem su tha no knong chnam 78 muon man dal prab lok ampi tu lek te chẳng rưk ko ot te ba na knong chnam 1978 nung muon ni khiem nung ot dal ban nhai ai rueng tu lek tu oi na ot ban duk khiem vie duk tha ot dal ban tanya tanong ai rueng tu lek dang ta pi rueng dai ke kap samlap ke ai mai ke vay ke ai a nung mien nhai một tay thì hương tu lấy tha khoảng màn bảy mươn pì mươn đúng rồi trong ọt đại bàn tẹ trồng thì mùi mươn này. Now let's talk a little bit about moon. Hello, khiêm xua lộ bàn to bàn tay tiết học kỳ chung mươn. You said he was himself involved in killing. Lộ bàn lại tham mươn to này cứ chuyện nẹ đầy was he also himself involved in the killing of those cham ta mưa nè ban chul rum samlap chun chet cham chang nuh dai te ba tam ka dai kwat ngai mu khom nung keu knong ka salap bong boun cham nung kwat men nai chul rum dai men ta bong boun cham ni sombai ta samlap bong boun pichea chon khmae vì chôn tham ai vì chôn chặt tập ram nó có cọt châu rùm group cả đại tăng sầm lạp nó cứ cọt miền cả châu rùm nó ọ but it was my understanding that Moon was tam đài khiêm dư muốn có chuyện nhẹ lời thằng nào đội lục đài trầm trầu tế bà quạt chưa nãy lang thang nào đã có phần đã quạt lang tập về thang ai đó về giúp con miền lang rồi so can you explain to me or did he tell you maybe I suppose ordinary palm tree ໄດ້ສັ່ງແຈງກອດຄືຖ້າຈະແນ່ຫຼາງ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 
lang thanaut mo tam piel tam vilia oi chompu mueng ning pi da mo kwat chea samachak kong san tok no trong wat ning ko pan da kwat chumneing kwat kwat cheh thua thanaut do chnai noi knong wat ning ke ko oi kwat lang thanaut tau pi thngai ke at oi kwat thua ai ti ke oi kwat lang thanaut ba do pi yup kwat thua ka kwat thomada ning tau tam chiva chea chiva bo kwat ning tau ba knong niem chea san tok ning mhen tha គាត់ អ្នក ឡើង ថ្នោត ឲ្យ គេ ឲ្យ ទៅ ធ្វើ សន្តិសុខ គេ គាត់ ជា កង សន្តិសុខ នៅ ក្នុង វត្ត អូត្រកួន នឹង ដែរ ក៏ ប៉ុន្តែ ដល់ ពេល គាត់ ចេះ ឡើង ថ្នោត
គេឲ្យគាត់ឡើងថ្នោទៅពីថ្ងៃហ្នឹងគេអត់ឲ្យគាត់ធ្វើអីទេបាទឲ្យអ្នកដទៃទៀតដែលអត់មានអត់ចេះឡើងថ្នោហ្នឹងគេបកគលនេះទីឲ្យផ្សេងផ្សេងទៅដើរទៅតាមការឋានតាអីនាំមនុស្សនាំអីមកយ៉ាងទៅបាទពេលដែលប្រធានកងមិនទាន់អីគេចាប់មនុស្សយ៉ាងទៅគេឲ្យខាងតន់តុកនឹងជាមួយពួកដាវវែងនឹងគេនាំមនុស្សមកទៅបាទចំពោះមឿននឹងគេទុកឲ្យគាត់ឡើងថ្នោតទៅមុខទេនៅក្នុងវត្តនោះបាទហើយដល់ពេលយប់បាទតួនាទីគាត់ធម្មតាដូចគេដូចឯងហ្នឹងដែរបាទខ្ញុំសូមជំរាបប៉ុណ្ណឹងBut a guard is something else than somebody who's actually doing killing. So was he in addition to a palm tree climber, not only a guard, but also a killer? Is that what you're saying? Look, John Tham, when he was in the middle of the night, he was in the middle of the night, he was in the middle of the night, and he was in the middle of the night. Look, John Tham, what do you think? Thank you, Mr. Slay Top. Thank you, Mr. Slay Top. Thank you, Mr. Slay Top.I think this question is leading security guards have multiple tasks. They didn't have the position titled killer at these security offices. So I think counsel's question is restating the evidence. I'm not sure that we had any evidence already on this, what Otsuka is the president. He's the first witness, I think, to actually speak about it. At least, who was in?So I think the question is fair, but I will rephrase. Is it your testimony, Mr. Witness, that Moon was not only a palm tree climber, a security guard, but also a security guard who killed people? Or was he a guard who killed people? But he was also a guard who killed people. Yes, I have a question for you. I have a question for you.មែនតាធំឡើងថ្នោតនេះពីដំបូងគាត់ជាកងសន្តិសុខនៅក្នុងវត្តអូតគួរហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែដល់មកជំនាន់ហ្នឹងបើអ្នកណាចេះរត់ត្រីគេចាត់ទៅឲ្យរត់ត្រីទៅពេលថ្ងៃហ្នឹងដល់ពេលយប់ចូលមកក្នុងកន្លែងវិញគឺធ្វើតាមទួលនទីសន្តិសុខសម្រាប់មនុស្សចាក់ចងមនុស្សញោមមនុស្សទៅសម្រាប់គឺធម្មតាដូចមឿនហ្នឹងថ្ងៃគាត់ឡើងថ្នោតទៅដល់ពេលយប់ការងារគាត់ទៅជាមួយគេជាមួយឯងទៅមិនតែប៉ុណ្្នឹងទេបើថានិយាយកងសំខាន់នៅក្នុងវត្តអូតគុនភ្នែកមួយណាក៏ក្រហមដែរព្រោះគេយកប្រមាត់មនុស្សហ្នឹងយកទៅត្រាំដើម្បីផឹកគេថាផឹកអាហ្នឹងទៅវាគេថាសាហាវដូចខ្លាយណាវាអត់ចេះគិតអាណិតអសូរទេគឺទៅវាយវាយទៅបោកបោកហ្នឹងអញ្ចឹងហើយភ្នែកពួកសំខាន់ហ្នឹងមួយណាដូចមួយណាមើលហ្នឹងបើខ្ញុំដល់គំនិតថាមនុស្សវាស្គាល់នេះរាល់ថ្ងៃបើឃើញភ្នែកគាត់ខ្ញុំគួរគួរឲ្យខ្លាចទេបាទdid Moon's own eyes look red when he told you things ភ្នែកមឿនក៏ក្រហមដែរឬអត់ទេបាទភ្នែកមឿននឹងក្រហមដូចភ្នែកយ៉ាងណាយើងអ្នកស្វងស្រាងណាក្រហមចឹងណាបាទមើលទៅដូចខ្ញុំនិយាយចឹងតែបើកុំមកស្គាល់នេះបើសិនតាមមិនធ្លាប់តំណងគ្នានឹងសូមបិទតែមុខគេយើងមានមើលផងមើលទៅគួរឲ្យខ្លាចDo you remember whether Moon was always drunk or only sometimes? Look.ចាំទេថាមឿននឹងគាត់ផឹកស្វឹងគ្រប់ពេលឬក៏គាត់ផឹកស្វឹងតែពេលខ្លះទេគាត់អត់មានស្វឹងអីផងគាត់ប៉ុន្តែគ្រាន់តែភ្នែកគាត់ក្រហមគាត់អត់មានស្វឹងគឺធម្មតាមានស្វឹងអីរៀបធូតអីអត់ទេគ្រាន់តែភ្នែកគាត់នឹងវាខុសពីភ្នែកយើងធម្មតាបាទឲ្យដល់ខ្ញុំសួរទៅគាត់ថាអាបងឯងចង់ហូបដែរអរឯងស្រាគេត្រាំប្រមាត់មនុស្សខ្ញុំនៅខ្ញុំអត់ចេះហូបត្រាំផងខ្ញុំផឹកអីកើតខ្ញុំអត់ផឹកទេនិយាយយ៉ាងណាបាទមឿននឹងអាសានិយាយជាមួយខ្ញុំដែររឿងច្រើនក៏ដែរគាត់និយាយអាចជួបគ្នារងហើយគេនិយាយប៉ុន្តែគាត់និយាយតែជាសម្ងាត់ដែរនេះមិនមែននិយាយជាចំហឲ្យគេឮគ្រប់គ្នាទេ
Just to be sure, the red eyes of Moon was because he drank too much palm juice. Is that my understanding? ទឹកថ្នោតជូរច្រើនពេកឬមួយក៏ដោយសារអីផ្សេងទេខ្ញុំវាពិបាកពយល់ដែរខ្ញុំផ្លែក្រហមហ្នឹងព្រោះខ្ញុំវាមិនចេះផឹកខ្ញុំមិនដឹងយ៉ាងម៉េចក៏ប៉ុន្តែគាត់គ្រាន់តែប្រាប់ខ្ញុំថាអ្នកដែលចូលរួមសម្រាប់មនុស្សហ្នឹងគេឲ្យផឹកប្រមាត់មនុស្សបាទដើម្បីឲ្យទៅថាឲ្យចិត្តវាក្លាហានណាបាទគេឲ្យផឹកប្រមាត់មនុស្សចិត្តវាដាច់ចិត្តវាឆេចិត្តវាគ្មានចេះអាណិតអសូរណាបាទIs my understanding correct that there were two other members in the palm tree climbing unit? គឺថាមានមនុស្សពីរនាក់ទៀតនៅក្នុងកងនៅក្នុងក្រុមអ្នកឡើងថ្នោតរបស់លោកតើអញ្ចឹងមែនទេក្នុងចំណោមអ្នកឡើងថ្នោតមកក្រុមខ្ញុំហ្នឹងមាន4នាក់ហើយសពថ្ងៃគាត់រស់នៅទាំងអស់មិនអត់តាន់ពីណាស្លាប់ទេបាទមានគ្នា4នាក់And did Moon only confide in you, or did he also confide in the other two palm tree climb unit members? នៅឡើងថ្នោតក្នុងក្រុមលោកពីអ្នកផ្សេងទៀតនោះខ្ញុំអត់បានដឹងទេពីរឿងគេប្រាប់អ្នកផ្សេងទៀតក៏ប៉ុន្តែអ្នកផ្សេងទៀតគឺគេទៅឡើងឆ្ងាយឆ្ងាយហ្នឹងទៅណាអត់មាននៅជុំវិញនឹងទេមានតែខ្ញុំទេដែលឡើងថ្នោតនៅជាប់នឹងជុំវិញបរិវេណវត្តហ្នឹងគឺមានតែថ្នោតខ្ញុំទេខ្ញុំហ្នឹងគេឲ្យឡើង25ដើមគឺនៅជុំវិញវត្តហ្នឹងហ្មងឲ្យចំពោះអ្នកដតីទៀតគេឲ្យឡើងនៅតាមវាលស្រែនៅតាមជិតភូមិខាងកើតឆ្ងាយពីវត្តហ្នឹងប្រហែលជា50ម៉ែត្រឬក៏100ម៉ែត្រអីចឹងទៅណាតែខ្ញុំនេះនៅជិតវត្តប្រហែលជាហើយ20ម៉ែត្រជុំវិញវត្តហ្នឹងគឺខ្ញុំឡើងនៅម្ដុំហ្នឹងហ្មងបាទហើយថ្នោតមឿនលេងថ្នោតខ្ញុំជួនៅជាប់វាហ្នឹងក៏ថ្នោតហ្នឹងថ្នោតខាងខ្ញុំទេក៏ប៉ុន្តែនេះទៅខាងវត្តហ្នឹងគេមកសុំថ្នោតហ្នឹង3ដើមហ្នឹងខាងកើតជាប់វត្តហ្នឹងហើយតមកគឺខ្ញុំគួរឲ្យគេ3ដើមទៅថ្នោតហ្នឹងគេសុំ3ដើមធ្វើទឹកដើម្បីធ្វើស្គរសម្រាប់បម្រើក្នុងអង្គភាពសន្តិគេរងមែនខ្ញុំតែឲ្យហ្នឹងប្រធានកងគេទេណឲ្យគេគាត់តែប្រាប់យើងនៅថ្នោតនេះខាងសន្តិគេសុំឲ្យwere the other two members of your palm tree climbing unit also at the same time security guardsOr was only Moon? ជាមួយលោកហ្នឹងគាត់ពីអ្នកទេនោះជាសន្តិសុខដែរឬមួយក៏មានតែមឿនទេដែលជាសន្តិសុខតែម្នាក់ឯងចំពោះអ្នកឡើងថ្នោតផ្សេងទៀតនោះក៏គាត់គឺមកតោះឆ្លើយតបសុំអញ្ជើញលោកថាវិញ្ញារងអន្តរជាតិ Yes, Mr. President, I don't think counsel has asked this, and I think he's making an assumption based on his interview. Moon was not considered one of the four members of his unit. He identifies the other three members, so I think the assumption that counsel is making is incorrect, and perhaps he should clarify that with the witness that Moon was part of the four-person climbing unit that the witness has talked about.I think I wrote that down actually as his testimony today, but I'm happy to verify. Mr. Witness, you spoke about a palm tree unit of four men, you, two others, and was the fourth one Moon himself? ខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយថាក្នុងកងសន្តិសុខហ្នឹងមានតែមឿនម្នាក់ទេចំពោះក្រុមខ្ញុំឡើងថ្នោតជាប្រជាជនហ្នឹងគឺមានគ្នា4នាក់បាទដូច្នេះ4នាក់ហ្នឹងគឺអត់មានទៅជាក្រុមសន្តិសុខទេគឺជាប្រជាជនតាមសហគមន៍ហើយចំពោះអ្នកឡើងថ្នោតម្នាក់ទៀតមឿនហ្នឹងគឺគាត់នៅឡើងថ្នោតក្នុងអង្គភាពសន្តិសុខហ្នឹងបាទខ្ញុំធំជំនាញចេះពួកខ្ញុំហ្នឹងឡើងថ្នោតហ្នឹងមានគ្នា4នាក់ហើយមឿនហ្នឹងគេមានតែម្នាក់គេទេនៅក្នុងកងសន្តិសុខហ្នឹង
Okay, I understand now. Were there other palm tree units in addition to your unit of four? ក្រុមអ្នកឡើងថ្នោតផ្សេងទៀតក្រៅពីក្រុមរបស់លោកដែលមានគ្នាបួនអ្នកនោះដែរទេបាទក្រុមឡើងថ្នោតនោះវាមានក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងភូមិខ្ញុំនឹងភូមិសម្បូរមាសកហើយឯកោនោះគេចែកជា២គឺមានសម្បូរមាសលើសម្បូរមាសក្រោមហើយខ្ញុំនឹងគឺស្ថិតនៅនៅក្នុងសម្បូរមាសក្រោម គេខាងសពូមាសលើនោះគេឡើងមកក្រុមគេដែរបាទខ្ញុំអត់ដឹងថាគ្នាប្រមាណអ្នកនេះបើខ្ញុំអាចស្គាល់បាទមិនដឹងគ្រប់អមអមដឹងថានោះប្រហែលជា3 ទៅ4អ្នកដែរឡើងថ្នោតមកកងខាងខ្ញុំនឹងមកហួងបាយនឹង4អ្នកខាងគេខាងកើតនោះ4អ្នកដែរបាទប៉ុន្តែនៅឆ្ងាយគ្នាប្រហែលជាប្រាំរយម៉ែត្របាទរួមបាយលើលេងក្រុមនឹងចម្ងាយប្រហែល500ម៉ែត្រ And do you know whether Moon confided in those other palm tree climbers as to what happened at Wat Ultrakun? ក្នុងកងឬក៏នៅក្នុងក្រុមអ្នកឡើងថ្នោតតែគាត់ធ្លាប់ប្រាប់អ្នកផ្សេងនៅក្នុងក្រុមអ្នកឡើងថ្នោតអំពីហេតុការណ៍នៅវត្តអូតគួនដែរទេសាក់សៃមិនឆ្លើយតបទេសំណួរនេះគឺលោកសាក់សៃឆ្លើយពីរដងហើយវាប្រភេទសំណួរច្រំដែល I was talking about another unit, Mr. President. I will move on. Okay. One last question on this topic then. Can you explain why it was you of the palm tree climbers that Moon confided in? ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់លោកមេធាវីថាកណីដែលឈ្មោះមឿនគេប្រាប់ដល់ខ្ញុំម្នាក់ហ្នឹងគឺនៅកន្លែងនោះ តាមផ្លូវនោះអត់មានប្រជាជនណាចេញចូលបានទេមានតែខ្ញុំម្នាក់គត់ជាអ្នកឡើងថ្នោតនឹងអាចចេញចូលហើយតាក់ទងនិយាយជាមួយមឿនបានបាទចំពោះប្រជាជនធម្មតាគឺតាមផ្លូវនោះគេអត់គេបិទមិនឲ្យដើរហើយក៏ប្រជាជនខ្លះគាត់មិនហ៊ានដើរផងតាមនោះបាទគាត់ហ៊ានទេដូច្នេះអាការៈទំនាក់ទំនងរវាងខ្ញុំនិងមឿននឹងគឺដោយសារដូចខ្ញុំបានជម្រាបពីមុនមកនឹងដោយសារដើមថ្នោតវាជាប់គ្នាអញ្ចឹងណា ដល់ពេលយើងឡើងទៅ3 4 5ដើមទៅហត់ទៅយើងឈប់សម្រាកនឹងអង្គុយទៅអស់គ្នាទាំងយើងចេះតែនិយាយពីរឿងនេះរឿងនោះទៅឲ្យខ្ញុំនឹងក៏មកជំនន់នឹងខ្ញុំចង់ដឹងហេតុការដែលកើតឡើងអីខ្ញុំចេះទៅរួចឈួរទៅព្រោះមនុស្សវាតែដូចថាបើសិនជាខ្ញុំសួរទៅសូម្បីខុសសូម្បីត្រូវក៏គេអត់ចាប់ថ្នាក់ដែរព្រោះរាប់អានគ្នាដូចថាមិត្តភក្តិអញ្ចឹងទៅណាបាទ ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ដែលបានចូលរួមទៅក្នុងទីសន្តិភាពនេះគ្រាន់តែនៅខាងក្រៅខាងក្រៅសូម្បីថាឈ្មោះមឿននឹងហៅខ្ញុំចូលទៅលេងអីក៏ខ្ញុំអត់ហ៊ានទៅដែរខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ទៅទេខ្ញុំនៅថ្នោតច្រើនខ្ញុំចេះដោះសារអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែតាមពិតគឺខ្ញុំមិនចង់ឃើញមិនចង់អីទាំងអស់នៅក្នុងនោះបាទ តើមឿននឹងធ្លាប់ទៅបានគឺចាប់ខ្លួនឬក៏ឃុំខ្លួនមួយអស់មួយរយៈពេលដែរទេមឿននឹងគាត់អត់ដែលបានគេចាប់ខ្លួនទេព្រោះគាត់ជាសមាជិកកងសន្តិសុខស្រុកនឹងតាំងពីគាត់នៅខាងម្សៅដូចនៅខាងក្នុងឃុំខ្ចាញ់បាទ ហើយអ្នកដែលតូចតាចក្រាន់តែជាកងសន្តិសុខអីក៏ពេលកប៉ុកអញ្ចឹងគេអត់ស្លាប់ទេគេស្លាប់តែអ្នកណាដែលជាមីដូចជាប្រធានសន្តិសុខអនុប្រធានអីអញ្ចឹង
nó kia sờ và đó là con trai tôi nó bị ọt miền sờ lạp với ọt khâu phi khôn khôm thế khôn khôm nè đại thừa chia cái hai bậc thiên thạc cát bậc thiên ấy là nút bậc thiên thạc cát nó ban thời kỳ cho tôi sờ lạp chào ở đôi chia nè khla còn ta chia còn chờ chia ấy nó cứ cái ọt cho tôi sờ lạp đó cứ tục phờ và to thiệt. Let me now go back to that day of the arrest of the many Cham. Did Moon tell you who was involved in the killing besides himself? Did he give you any names of fellow security people who were involved in the alleged killing? Did he give you any names of fellow security bà khiếm đôi chiếc ban dây hỏi cả chạp luôn đấy cứ mẩn men con son là sóc nó tranh tài chạp đi đôi khiếm mà chuẩn bị chôn giống cứ crom đai quê và crom đai quê những chiếc crom đai kia và cao thay vì cho nam chất tập một lần cứ phụ nắng kia nẹt đai chạp phụ son thóc hàng khron nắng kia sầm nẹt tơ tua nẹt tua hơi nhưng sầm lạp tại nẹt đai chạp nắng cứ crom đai quê những kia nẹt đai chạp mà ở mưa những cô con ở đại bàn tới đại chào với đại con còn cả tua nhẹ thật tua nhẹ giờ thật dùng làm nhẹ mưa khó tới rồi thì bàn kia chào luôn cho mà đặng không cục không phải hiền đâu mà maybe something went wrong in the translation, Mr. Witness, but my question was, did Moon tell you the names of the people who were involved in the killing? Not the arrest, but the killing of the Cham. You said Moon was involved, but did Moon tell you who else participated? Moon ban chou rum khong ka samlap manu nong samlap chen chit chan nong patai khom chang nang tha ta Moon mien prap lok tha mien neak na phsei tiet chou rum khong ka samlap chen chit cham nong da rite khong tamnu ni khom aich chloy ban khla chloy ban khla pu panha đại dương ở tập khơi dương đang tập nhà khá để cho rùm có quan tâm nhà cho rùm tôi chờ gần lại không còn toàn tộc lắm miền tăng phi cổ ma ảnh dụng đọc làm cho năm một phải cho năm hồi nhà chồng lắm nó cứ sắp tới nhà chồng liền hồ kì miền đôi thật kì miền thơ ca và con ấy dân tới nhà na vay mà nó ban trở nên nó kì ai thơ mê con ấy đó ai nơi không phùng nhóm nóng vì à mùi lúc vì hạt hạt tới cái thà vì chuột chuẩn mặt thân hạ khang vay mình luôn và khi nào mà máu vì ai vay mình luôn bàn chất thập nè à nó không may nhé và không may ở giúp hai giờ một thấy cho năm đi và nó khi nào còn toàn tộc đứng còn toàn tộc nè vay đứng vì miền là nó khi nào vót phong viên miền là nó tam khi nào phong à nó tam khi nào khi nào đứng phía trên đó cứ cột mà và cụm mà nó bơi dây gặp phượng mình kia gặp phượng ở đây và nó cố bây giờ ta phải hát khăn cá sả lam nơi rừng này và mình tập cụ son tóc đi cụ son tóc đây sả lam nó hướng như nơi khăn ông như khi bia và hai chiếc đọp nhẹ này nơi khăn ông còn son tóc nữa hỏi bà tam khiom score bia khiom score ban bảy bốn nhé mưa nước muối nước muối hồ nơi không phải cả vài nước khiom score lấy khiom score từ mốc hồi mùa bột nương mùi à bột nương vía chi à nụ bột thiên là hoa nương là nụ bột thiên là hoa nương còn là khói máu à bột nương cô thở là hoa nương thở lạp chào lại và nụ bột thiên của khi thở lạp bột thiên ấy khôn nương chào thấy cái tục bột nương chi à nụ bột thiên toàn tộc nương à khói máu đó khi à tục à bột nương đã bay trong đăng vi ở đây thế thế trong đăng vi ở đây chầm luôn chia vào rót ấy à vì tập hiệp ca nó không nâng mấy mấy cái tục bột nó phở dần nó tục ban vài chia bắt đầu mà chân năm đi và bây buôn phải hàm khai của mỗi khai đó to phi phi sả lập và thiền toàn tộc một khôn nâng tới bột nó cô cái sả lập đây hỏi xem bán thu mưa nâng tiên thạp mấy bán bột nâng cái sả lập thà sả lập nâng phù à hôn nâng kia kia sả lành nghề ri mà nhá à thì đám quạt chiếc cầu nó làm trái như nó sát át quạt sát át là khi ông bàn khơi như thế này hồ quạt bàn tay ca than thì mua khi ông bông bà ôn quạt chứ mua bay nè chứ mua bông bà ôn phá hồ chứ mua đà
bong sấy mua rang đẹp mua tiền nữa mua ấy thế và bong bột bầy nhãn sạt lan hơn hồi đó pin tới cái chập bầy nhãn nó vô màu bột ôi thật cồn và bột nó vía sờ lan nhảy đi đồng đó sờ lan nhảy đi đồng tới hòn nó đắng à nó vía sờ lan nhảy đi đồng đấy quay nên nó chào thần quay bột nó chào thần và được trăm trăm nhấn miên ta bột nó mùi đi nên mưa nó đi là trăm squall á được cả vì nó trăm ở sau squall ấy của kỳ tất cả mau bị sốc cả bữa tham gia bị chia bớt nơi cả lại trăm trăm ai squall có phần đó cô không ai trăm giấy tha quay mà nữa không mà mau chất tập nhẹ nữa cứ nơi không từ vô miên trăm năng đai và lấy ngọt ba đó giờ cái bàn chào ba đây I know, Mr. Witness, you have been telling the story before to the investigators. The sole source of this being Moon. But did Moon give you names of security guards other than bots who are still alive today and who could potentially confirm what Moon has described? Let me ask the question a bit broader, Mr. Witness. Did Moon give you any names of anybody who worked in Wat Otra Kun who are still alive today and who could potentially confirm what Moon said he saw that night? Very well, I will move on to another topic now, Mr. Witness. You said you were involved in the arrest of the Cham from your commune. I'm not sure if I understand why you were asked to assist in the arrest. Did they tell you why? Were they, for instance, short of manpower? What was it that made Cadres decide to ask you to help? ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកមេធាវីថាក្នុងការចាប់ខ្លួនបងប្អូនចាមនេះគឺខ្ញុំអត់បានទៅចាប់គាត់ទេបាទអត់បានទៅចូលរួមចាប់គាត់ទេខ្ញុំនឹងអត់ដឹងថាគេប្រើខ្ញុំទៅទៅអីផងខ្ញុំអត់ដឹងទេបាទគ្រាន់គេថាពួកឡានថ្នោតកុំអាទៅផ្ទះទៅខ្នល់បាទទៅខ្នល់នឹងគូអត់ដឹងថាទៅធ្វើស្អីដែរដែលពេលដែលគេចាប់បងប្អូនចាមចេញមកអញ្ញៃហ្នឹងបាទខ្ញុំដឹងថាគេចាប់ចាមហើយខ្ញុំនឹងក៏អត់មានដើរទៅចាប់តាមផ្ទះដែរគឺសិតតែពួកដើរវែងឯងដែលគេចូលចាប់នឹងខ្ញុំដូចខ្ញុំបានជំនាញនឹងខ្ញុំគ្រាន់តែគេឲ្យឈើនៅផ្លូវនឹងនៅដើមផ្លូវខាងត្បូងនឹងដើម្បីកុំឲ្យប្រជាជនចាមនឹងចេញទៅខ្នល់អូម៉ាត់តែអញ្ចឹងណាព្រោះមុខសញ្ញាគេទៅខាងជើងគេយកប្រជាជននឹងទៅចូលវត្តខ្ញុំគេគ្រាន់ឲ្យឈើអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំឈើនឹងក៏ខ្ញុំគ្មានទៅ
thưa ca cũng tiếng cũng hay như na đo bom bom chám đấy cứ chăm cho cho rõ tập nghề chứ tại sao khi câu là ngay là ngã anh nhân tư thôi kia tâm ở đây bay hối mà đo làm toàn nước bàn phật có ai phong mà vừa ca máu và thời mai bồi bốt đăng sẽ bói mẹ đôi dương thời mai là lâu dương pin hậu ba dương từ mỗi tắc ấy sạt tội đi pin lúng lang từ bị xe máu tăng phọc tăng ấy nói châu lư châu cái lạnh tóc tư na mau khỏi o tư và nâng chân đó hồi kia hậu ba hủ chân tư khla mà đo tia tư mỗi tắc tư khla mà đo phật có ai tư pin lúng của phụ là son tóc nâng về từ đó bị chập máu khám toàn từ phật có ai vô nữa từ phọc khla tròn phồng hiệp mỗi tắc nâng máu từ tròn phồng về tăng ao phật có ai không và nắng chân ta khi ông châu rôm chắp khi ông ắt ban đăng ấy thường ó hướng châu rôm chắp còn đặt nông niệm khi ông chia bị chia chốn mà chỉ nói nóng là cái ao tây na tới chưa thật tới bạn ta bà thân là tới ao sẽ làm kế của khi ông tới đấy mà bà ní cái quan tới ao châu thì nên ao thứ ấy là chắp cái nẹo son tóc thì mới tóc chặt hướng đi và nắng khi ông chuẩn niệm chân khi ông ắt ban châu rôm ta chắp ông con chám đi Did you have a gun at the time? Ta luk mien kam phleung te na pe no. Ot te mien kam phleung ay kam khluon ta te. Tom bai ta ka bat thnaut ko ke tang ao yo te phong. Tok neung kalai ruong bai. Ke ao doh ka bat thnaut dang tok te ko ta khnol ruoy ke. Tau nong phai dae mneak mneang dang ke yo te mai. Kalai ke ao ta tam tak tali ko tang ba ke ao teu te teu la hien pakai te tha khnyom teu. Ba cái ọt miền phép dương ta thì chạm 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 ấy ọt phép ấy có ọt như vậy được không? Mà dương ọt đăng hai cái được không? You're actually asking my question already, Mr. Witness, because I was asking myself the same thing. Why did they need you? You didn't have a gun. You weren't instructed. What were you doing? What were you told to do? Look, I mean, completely. Ta cái dương look tới thứ ấy. Ta hát đấy bằng cái ai look tới chú ý khi nó chạm mà nó không? Ba chỉ nói nóng ba giây pi và chia vào rót có bạ sa bàn hai phụ son tóc đây để chạm bông bông chạm nóng có ăn miếng cà phê này cứ ăn miếng cà phê này ba miếng tạt đá đi ăn miếng cà phê sao cứ đây để tê đá mòn ăn miếng phở cà phê gọi đi ba chỉ nói nóng ăn miếng ba sân địa bông bông chạm quạt hộp này quạt thư mách phải chỉ hoạt rồi cả phần quạt đôi thà quạt bạ sa bàn này còn xong bây giờ quạt tập khiếm của bạn sa ba tới từ kỳ lược ao lược đại chóng ở cái chóng mà cho non nó miền cặp lương miền ấy đi bộ phụ son tóc đại về những việc ăn miền cặp lương thì miền là phụ son tóc được không vọt anh nó ban miền cặp lương mà cho non nó miền tắc đai but what were you asked to do what did you do chúng ta ta cái ai lục thưa ai đây ta lục thưa vậy nơi thì you khiếm ở thứ ấy không nhầm châu thòm mặt đà nhưng còn cái phép thà một ai nói châu ta năng chúng ta châu tới nơi ta thiêm nơi châu thiêm nơi cũng mọi cái lưu bồn bồn chám nó hốt để cho ta lê cho ấy đó và khiếm châu nó hốt bồn bồn chám của quốc miền hốt đấy dù mà đã thả ná con nơi ta nông quốc miền tư hốt tự ấy nào con và đó bị cái ai nhòm tới những đà tức đà thòm mặt đà chứ từ tầng bồn những thứ và sân nghiệp vì lúc bà sân nghiệp thà bữa sân nghiệp quốc hốt kích khuôn cô hối đã miền bên đó đắng đi bố ta viên là ngất nón tới viên là ngất miền bên đó thì cha bảo róm đi thôi khi ông nơi khởi kia khi ông đó bị tiếng khi ông nơi khởi kia cũng toàn tộc nó cái từ mục hà cả ta lớn cứ ở miền nơi tới tại đâu xa đôi khi ông ban vậy ta mà thằng mày đóng kia bạ mà đây bị chia chôn như nó ở khai đặc biệt thằng tây đứng của dân khai đây bà thân được pê lúc bơ khi ông ta bơ quạt hót ai hồi mền mồi đi và con nó còn ở hoạt còn chạy tạt đào tạm kỳ hàng đấy còn chạy đào thôi. And what were you doing? You just walking along with the group? Ta lục thuê đá. Or did you do something? Có thật ta lục còn tạt đào tạm cầm nắng rồi mới có lục thử cơ lục mình càng nghiệp xây tiền. Bà chấm ban chấm nghiệp chấm đo ngói thà nhóm ở miền ban thử tây tiên là không là bộ mày có hôm nữa cứ chấm ở miền chuột mà tập hiệp chia sấy cứ ở đây còn là chuột chỉ nhận làng tháo thấy đâm lại tập phần ở miền tập chuột bẹ bòn như càng như không và bòn lại phù sa nó cứ ở miền này mà vụ khi ông nắng kia mình ao chơi đi vụ thì bà nhảy rôm tới sao mai phớt
xong bây giờ nè che xó cứ cái điều đấy cái hậu nè nó đây cái mình che xó là đôi che đăng đôi khiom ta đôi khiom chưa cái hai ta phụ khiom cái hai ăn được thôn sơ và cái hai chân nói cái ăn miên bạc cua ca nghe dưới nếp ba là thấm cái phở đi mà tu một tí cứ ăn miên đây thằng o Now that you mention it, what was your, the position of your father after 1979? Was he involved in setting up the memorial site and the stupa, etc.? Ta quan miên tu nơi ti rồi có thời gian nơi tam chạy đây rồi có nơi tam mà cả lại đồng cỏ bồi chân đi than đông đa đi thế. Pokem ba quạt vì nam chạy tập bổn mà đứng. Quạt ở miền tu nơi ti vậy đấy có phần là quạt châu chặt đa bổn mồ chăng bổn mồ lại như đạm một đông như thế. Quạt còn là chui khang tà la điên lại nhưng cà phê tà la điên ấy không ai hiền mấy ai nữa. Hồi nâng đào của mỗi chân của mỗi lĩnh quạt thời gian nâng quạt ở miền tuôn thì tìm hiểu ấy không? Fine, I'll get back to that. Đặc nhầm nâng tự lọc mà xua chùm đạch nhìn nâng bệnh cỏi. You said that the men of the group were handcuffed. Who was it that did that? Who cuffed the men of that group? Đã ở khu nọ đầy. Ta nè na chỉ nè đặt nó đầy từ lờ có rồng mà nó để cái chạp luôn đúng. Bạn khiom đôi ớt ban dây tha nè đầy cái chạp ta cũng đặt nó thế. Khiom ta dây ta nè đầy chộp tu nè cái đồng bộ hía cái đặt nó trường. Ta chấm pua bông paon không ai làm đầy cái chạp ta đứng đôi khiom ban chấm miệp bị mòn máu còn tha bên lại quạt miệp lang lưu bị hía nữa cái vai quạt mà cái vai quạt mặc đầy chứ đầy và vai vai nè đầy thứ trường miệng đầy nữa, bọn con phổ phổ nó cái vay và cái vay mùi mùi như thế ở châu rồi ta chung pua neri bọn con cha nó cái ăn miệng vay đi ở đây trong bàn khơi nhấn đã con không ai đã về làng chờ đợi mình hồi chân tới bia chạp hồi bia chạp trẻ nên tới dùng là nghe là ngạp bên phía tới hoặc cả đặt nó trứng cái đặt đỏ pin kia phải châu hết bằng cái đặt nó trường nó đầy ăn miệng đi mà ăn miệng nó đầy người ta tròn mà ta mày giống miệng tròn chọn những phụ chả lạt phụ ấy để cái chập mò bị cà thán là những cái chọn ăn miếng khnọ ăn miếng khnọ thì khnọ những cái sầm nhẹ đã sụp bà hốt mặc sai và sam sai sầm nhẹ tới mặc sai hà sầm nhẹ tới và khi ông ăn bàn vậy ta bị hướng đặt khnọ này cái này cứ ăn miếng đi. So is my understanding correct then that before the whole group went into the temple, nobody was cuffed. Đại kỳ bị chun từ vọt nứng cứ môn từ đòi vọt nứng khi mình miền này nào mà nét trâu bán kế đặt nó đại thì chọn vậy tên chẳng mấy thế. Không chấm nào bom pháo Islam được ôn nứng đại kỳ bị chun từ vọt nứng ắt miền ban này nào mũi trời chọn được đặt nó thế cứ tới thom mà đa và tới thom mà đa mòn. You said that when the men entered look the temple, each one of them were beaten by a metal bar. Is that correct? But anh em khiom khơi nhà ta đại từ môn châu lao đến cây vay thâu thập phin phin như thế mà mặt đại chứ, ở thập phố phố cứ cây vay và quay chú ở vay đi vay đã được cha. No, boy, darling. And when the first man I know was beaten, did the other charm men see that just like you? Were they able to observe this beating as well? Giây tới vừa phía đại châu được đồng bọt lắm. Cứ đó bia dương châu là ở tới phụ sản tộc nông kỳ bọt chung với nhân đó bọt chung với nhân đó bị kẻ nhân tới ở đây nè tu nó cứ nơi cả đà là ngò
con thon tóc nó kì bọt dương bị kẹo đó đôi chân đo bọt hỏi con ai rột bàn đi hồi nè vay đứng khơi đó khơi vay đó con là mình hiền thôi mà bữa khơi kì vay dương hỏi châu nó kì vay to như thế đó thằng nào xây xây đó kì on miền vay đi kì con là trẻ ăn con là hồi như thế nè là con là ngất ấy vô vì lúc đôi vì on miền phương phun phương ấy na phố on miền đó miền tập phương những thom là chỉ lo ôi khăn chơi cái đấy mà let me go back to the beginning of the arrests. We down the bong đi cá chập luôn. Is my is it correct when I say to you that if the women or children had decided not to follow their respective men, they wouldn't have been arrested. In other words, only the men were arrested and the women and children as well, but only because they followed their men. ແມ່ຍ່າງໃນຍ່າງຕິດຈ້ອງຂ້ອຍຈ້ອງນິໄຍທາງເຈດທາໄສໄສນັ້ນຄ្មៃໆໄດ້ໂຕຢູ່ມືນັ້ນຄືທາໄດ້ສາແຕ່ໂຕຕາມບໍລະບໍລະຕົງນຸເຕຈັ່ງແມ່ນຫຼືກໍອັດເດບາດການາເກຈັບຄູນມາແຕ່ມາແຕ່ນັ້ນເກຈັບຕ້ອງອໍຕ້ອງອໍຫມອງໃຫ້ໂດຍຕະໄຕອີກອດມັນອາດມີກຳລັງນາໂຕຕ້ອງພໍຍ້າຍຮ່ວມໂຕຕ້ອງພໍຕ້ອງໄສບໍສະໄໝ ដោយចេះតាំងគេនឹងខ្ញុំរៀងកាយហ្នឹងគូវាអត់មានមមតមដែរគឺគ្រាន់ថាទៅធ្វើការហ្នឹងគឺធ្វើដោយការខ្លាចគេសម្លាប់គេអីចឹងទៅណាមកឲ្យគាត់អត់មានកម្លាំងណាទៅតតាំងអីទៅអីទេមនុស្សសត្វស្គមស្គមទៅក្បាលជំនាន់ហ្នឹងវាមានឲ្យយើងហូបចុកឯណាគ្រប់គ្រាន់ណាបាទត្រីមកគីឡូទៅដាក់ទឹកគុណមកផ្ទះរួចពីណាបានត្រីប្រព័ន្ធមេដៃហ្នឹងអស់ដូចឃើញអរិញឋានទួយ My question was concrete. Do you know of men being arrested that day who were not followed by their wives or children? ត្រូវតែមានស្ត្រីនិងកុមារទៅតាមពួកគាត់ឬក៏បើមិនមានក៏មិនបញ្ហាដែរអត់បាននេះគឺការគេចោះយុទ្ធនាការចាប់ bong bong cham nung kư ma teh men praman nea kư ke chap tong os ot men tok ni cha chria mai kư yo tau dai yo tau tong os mong ot men tok ke can you give us one name som lok dol chmuoh cham men Borosh chun chit cham nam mon neak meul dae lok ban khoei no pel chap khluon nung lok skol nung som lok dol chmuoh mon neak ai ban te khyom aich phdol ban chmuoh ko pan ta kot slap ot hai bo chmuoh khyom skol da skol chern da mhet skol ta mon neak ni khyom skol chern na pan na da pi kot slap ot hai mien chmuoh ko mnang yo chmuoh nung te ai khyom skol chern chmuoh rin nung ko kot rao thai chmuoh khyom chmuoh ta chu nung ko kot rao thai chmuoh khyom chmuoh ta man nung ko kot rao thai chmuoh khyom ba mhen man muoy da ta rot ruoch chung te pu bong paon cham phiek chraen su bong paon khai slam te bu man nung cho ma kanat phom ba chmuoh ba chern chuan khnia da chae mhen ta man nung ta muoy e man nung ba mien chern ao khyom ta rao thai mu khyom nung khyom skol chern chmuoh him ko mien chmuoh chu ko mien chmuoh rin ko mien chmuoh man ko mien ta rao thai chmuoy khnia nung khyom skol ta ba ko chern mhen skol tech e pon da 20 30 chnam hoy yeung aich mien ka chong cham da mneuh dae bat bong da hoy vie papa dae soumbai ta mot phak neu ruoh neu chmuoy khnia bai khnia ta 20 chnam mo vinh mue leng skol តោះឡើងនិយាយពីប្រវត្តិដាច់កើតទៅត្នេះត្នោះទៅបានអាចនឹកឃើញឡើងវិញបាទ Let me ask the question differently. Can you give me one លោកខ្ញុំសូមសួរសំណួរផ្សេងវិញ Name of a charm man who you saw in that ដល់ឈ្មោះបរោះចាណាម្នាក់ដែលបានធ្វើដំណើរ
possible children. Describe one family. ដល់ឈ្មោះនឹងឈ្មោះស្អីបើបើចាមប្រុសនឹងមកគ្រួសារនឹង មេ គ្រួសារនឹង ឈ្មោះ គេ ហៅ គាត់ រិន រិន ឈ្មោះ រិន បាទ let's start with Rin ឥឡូវ ចាប់ផ្ដើម និយាយ អំពី ឈ្មោះ រិន នេះ តែ ម្ដង Was Rin the same family as Mok, you said? Or were these two different families? Let's start with Rin. Did you see Rin walking in that group? ដែលលោកបានឃើញរិនដើរជាមួយនឹងក្រុមមនុស្សនេះទេ và tia quạt tập bông, ao tia sọt ngay những cô nơi đó tia nắng nơi to sọt ngay những còn ở lấy bông bông khăm ai mình nơi rồi, cô ta nắng chia tia bông bông khăm ai mà. It was Rin accompanied by his wife and his children. Ta propon nung con con rồi bỏ Rin nè, bạn rùm đầm na tôi chỉ muốn nung Rin nè đại tế. ខ្ញុំ ដូច ជា បាន ប្រាប់ ច្រើន ដង ហើយ ថា ក្នុង មួយ គ្រួសារ ដែល គេ ចាប់ នឹង គឺ គ្រួសារ 10 នាក់ គេ ចាប់ នឹង 10 នាក់ 5 នាក់ គេ ចាប់ ទាំង 5 នាក់ ប្តី ប្រពន្ធ កូន និង ចាស់ ជរា នឹង គឺ គេ យក ទៅ ទាំង អស់ អត់ ទុក ទេ តែ មួយ នាក់ គាត់ អត់ មាន តល ហើយ បាទ ក្នុង មួយ ជប់ នឹង គឺ ចាប់ ទាំង អស់ អត់ មាន តល ទេ Well, I'm not sure if the word arrest is a good word now, but did you see the actual arrest of Rin? Did you see Rin being taken out of his house? Ta lok ban khoeng ke chap Rin ni doy ptoal te lok ban khoeng ke yok ot chen pi pteah te khnyom khoeng ptoal phnae ban ta khnyom hian ahang ta khnyom khoeng ptoal chmuoh Rin ni kot che chon tiet cham tae kot rao thai tuk chmuoy khnyom ក្នុង ខ្មែរ 2 នាក់ គេ ឲ្យ ដាក់ បងប្អូន ចាម ម្នាក់ ព្រោះ គាត់ មាន ជំនាញ ខាង នេសាទ ដូច្នេះ គាត់ និង ខ្ញុំ នឹង គឺ នៅ ទូក ជាមួយ គ្នា បាទ ហើយ ពេល ដែល ចាប់ គាត់ នឹង ខ្ញុំ អត់ បាន ត្រូវ ត្រី មួយ គាត់ ទេ ខ្ញុំ គេ ឲ្យ មក ឡើង ថ្នោត បាទ ហើយ ពេល ដែល គាត់ ចេញ មក នឹង គាត់ ជួរ ខ្ញុំ ថា គេ ហៅ ទៅ ណា ធន គាត់ ហៅ ខ្ញុំ អញ្ចឹង ណា គាត់ អត់ មើល ស្គាល់ គ្នា ខ្ញុំ ណាស់ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ទេ ហើយ នឹង ខ្ញុំ អត់ ដឹង គេ ហៅ រឿង អី រឿង អី ទេ ពី មុន ដំបូង គាត់ ស្មាន នៅ គេ ហៅ គាត់ នឹង ទៅ ប្រជុំ នៅ រោង បាយ រោង អី ទេ បាទ ហើយ ខ្ញុំ នឹង គួរ អត់ ដឹង ថា គេ ចាប់ យក ទៅ វត្ត ទៅ អី ទេ គឺ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ទេ បាទ ទៅ រែង គេ នាំ ទៅ ហួស រោង បាយ ទៅ បាន ដឹង ថា គេ យក បង ប្អូន ចាម ទៅ ចូល វត្ត អូត គួន បាទ ហ្នឹង យ៉ាង ហើយ ខ្ញុំ ស្គាល់ ច្បាស់ ណាស់ រឿង រិន ខ្ញុំ បើ សិន ថា ខ្ញុំ ថង ថា បើ សិន នៅ ក្មេង ដូច ដើម ខ្ញុំ អាច គូ រូប គាត់ ឲ្យ មើល ទេ ណា ខ្ញុំ អាច គូ រូប គាត់ បាន ទេ ណា ព្រោះមើលនៅហូបបាយជាមួយគ្នារាប់ឆ្នាំរាប់ខែមិនមែនថានេះទេមិនចាំស្គាល់នេះអីបាទរៀននឹងគឺគាត់នៅដើមផ្លូវគេផ្ទះគាត់នៅជាប់នឹងខ្លោងវត្តអូតគួននឹងម្ងបាទហើយផ្ទះថ្ងៃហ្នឹងគឺនៅនឹងទោះថាថ្ងៃផ្ទះហ្នឹងគេអត់តរហូទេគាត់គេឲ្យនៅនឹងព្រោះខ្មែរម្នាក់ហ្នឹងផ្ទះគាត់ហ្នឹងគាត់គេឲ្យទៅនៅសៃសូគេយកបងប្អូនចាមឲ្យមកនៅជាមួយគ្នាគេផ្លាស់ប្ដូរគ្នាយ៉ាងមក បាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គមេប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅលហូនម៉ោង 3 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចចំណារការសម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការរួមរួមរាល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលឈប់សម្រាប់
និងអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងប្រតិកម្មនៅក្នុងបន្ទប់ធនធានការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 3 សម្រាប់ចុះ